Дима, вторая атака где? Вторая, вторая атака где? Догоняй, догоняй. Бииргэ биир секция дьарыктанар этибиттэр. Оттон бастаан көрөн баран эмиэ сөбүлүү көрдөөн дии. Сразу да. Оччолордоттон эдэр буолбут. Туох кырыһабай кырсыан көрбүтүм оттон сразу оттон сөбүлүү көрдөөн Оттон тренировочный процесс диэн онно туох единоборство буолан пока наһаанна туга хоһпут Онон онно туох эдэр буолан пока семья тула тукудаабаккын ну бэлэтии көрдөөн Спортсмен кыргыттарга вообще повезло биһиэхэ. Биһиэхэ нар таспытыгар нар барыта күүстээх үчүгэй талыы уолаттар сылдьаллар буоллаа дии биһи таспытыгар. Ол да буоллар бу Кирсана мин буолна кини бу просто так сылдьыбытым диир гынан баран сразу хайаабытым маннык выделяйдаан көрбүтүм диэн ынырык надежный этэ, онно көмөлөһөргө хайырга наар бэлэм этэ. Все-таки вниманиетын уурбут быһыылаах этэ. Ну, не так, что бу, бу, бу уол миин хөбүлээтэ инди ханаабатаҕым, конечно. Просто биллэр этэ эбит бу өйдөөтөххө. Нар көмөлөһөргө хайырга кини наар бэлэм этэ. Проблемаҕын быһаарарга хайырга. Онтон тоҕуон аҕыска дии Александр Мосович сбор тэрийбитэ дии. Туохха Дьөппөҥҥө Хаҥаласка онно буоллаҕына Чемпионат России иннинэ буолар. Онно сборга дьаммыт. Уже до чугастыы доҕордоспуппут дии. Тен ухаживайдыыр этим диэхэ. Сумкатын тутан тренировка кэннэ тренировка кэннэ туохпутар тоҕон алта тоҕон эттэлгэ бииргэ дьарыктанар этибит ол иһин дьарыктанан баран биир уопсайга барар онно барарга баран иһэн суумкатын тутаҕын онтон сакалаат ылан диэн суох иһэрдэн иин диэ курдук тоҕо ону сылларга это блин ары боростой холос булугунан ба билигин да өтө улаатын буолар этэ оччолорго оннук курдук этэ. Эн маны хантан биллин диибин маннык бу апельсиновай сок аҕалар этэн ааҕылым Оны били диэн Аха, хантан билэн бу апельсиновай сок сөбүлүүрбүн диэт билбэппин, бэйэм биллим игин диэччи. Биир бастымда объяснять диреккенде утатаҕын наҕай хэп. Питательный натуральный дудиһаны хаҥа кэлбиттэр оннук суоктар улиин аллаҕа үчүгэй курдук этэ. Колодезниковтар республика спортивнай олоҕор биллэр-көстөр суолталаах дьоһун ыал. Иккиэн Саха государственнай университетын физкультурнай салаатын кыһыл дипломунан бүтэрбиттэрэ. Ыал аҕа баһылыга Кирсан Уус Алдан улууһун Майаҕатта Бэрт Хара төрөөн-үөскээн ааспыт Сыырдаах бөһүөлэгиттэн төрүттээх. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан физкультура учуутала буолар баҕалааҕа. Финансист идэтин ылан биир сыл үлэлээн баран оҕо сааһын баҕатын толорорго санаммыта. Студенныыр сылларыгар Кикбоксинг көрүҥҥэ икки төгүл республикаҕа бастаабыта, Россия призера. Билигин Саха сирин биллэр боксердарын, кикбоксердарын үөрэтэр, такайар. Норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах икки спорт маастарын боксаҕа Зоя Исаеваны, кикбоксиҥҥа Александр Сидоровы үүннэрэн таһаарбыта. Маны таһынан уонтан тахса спорт маастара кини оскуолатын ааспыта. 2010 сыллаахха республика үтүөлээх тренер аат иҥэриллибитэ. Ыал амарах ийэтэ, тапталлаах кэргэн Маргарита Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгэр дьоллоох оҕо сааһа ааспыта. Ийэтэ Платоновтар учууталлар династияларын салҕаан оҕону иитиигэ олоҕун анаабыта. Кыысчаан эмиэ кырачааннары үөрэххэ-билиигэ уһуйар баҕалаах улааппыта. Рита спорт эйгэтигэр суолу-ииһи хаалларар дьылҕата таайан физкультура учууталын идэтигэр үөрэнэ киирбитэ. Студенныыр сылларыгар Василий Егоров салайыытынан кикбоксиҥҥа республикаҕа үс сыл субуруччу Россияҕа, СНГ-га чемпионнаабыта, Европа уонна Азия хас да төгүллээх призера, Россия физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна. Тренердэр үксүн бу результат иин дии саныыллар дии. Мин тренердиир эрдэхпинэ улахан результакка, честно эттэххэ, наадыйыам уоҕа диэн буолбатах. Личность курдук. Личность курдук сайдыахтаах. Бары өттүнэн. Дьарыктаналлара, күрэхтэһэллэрэ, кинилэргэ олохторугар көмөлөһүөхтээх. Спорт диэн мин өйдүүбүн маннык кыччатыллыбыт олох. Бу рингэҕэ таххаҕын. уже психиката хатарыллар буолла. Ол киирсэ сылдьан как он себя поведет. Итиннэ киһи сайдар уонна хайыр тупсар дии саныыбын. Күүһүрэр. Семейное воспитание диэн баар быһалаах диэн холобура төрөппүттэрэ хайдах ииппиттэрэ ханнык туох сыаннас биэрбиттэрэ үчүгэй куһаҕан диэн үөрэппит буоллахтарына ол оннук же баран иһэллэр. Онтон манна кэллэхтэринэ буоллаҕына оттон биһи Риталыын иккиэн табах тыллардыбаппыт, арыгы да испэтэх дьоннорбут. Ол иһин премьер буоларбыт буол диэххин бэйэбит воспитанниктарбытыгар Олор мин холоро спортсменым тугуна буруй кэспит буоллаҕына мин кинини кытта кэпсэтэрбэр миэхэ үчүгэй холоро чэпчэки диэхэ сөптү Тугусана биидиэбитигэр туох диэхэ студеннарбыт, воспитанниктарбыт постоянно сылдьаллар, кэлэ бара сылдьаллар манна Олороллор да этэ. Уопсайдарыгар иҥин кыайан киирбэт түгүннэригэр иҥин уопсай хааллахтарына иҥин бара сирдэргэ хотон ыйы ыйынан иҥин олорооччулар хорохолоттор. Санааҕын биэрэн эрэллээхтик сыһыаннастаххына, кинилэр да оннук эми эппиэттиэхтэр. Biz студеннарбыт үчүгэйдэр дии. Студеннарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Маргариталаах Кирсан спорка, олоххо, үлэҕэ куруук бииргэ тутуспутунан сылдьаллар. Быйыл ыал буолбуттара 15 сылыгар барда. 2001 сылтан Маргарита Герасимовна спортивнай единоборство кафедратын сэбиэдиссэйинэн талыллан үлэлиир сүүстэн тахса научнай методическай таһаарыы ааптара. Кирсан Степанович ити ааттаммыт кафедра доцена, маны таһынан университет боксаҕа тренерэ. Сэттэ уонтан тахса научнай-методическай үлэлээх, биир идэлээх дьон быһыытынан бэйэ-бэйэлэригэр хардарыта сүбэ-ама биэрэллэр, өйөһөллөр. Коллегаларбыт бары бу ассистентан саҕалаан бу доценнарга тиийэ, профессорга тиийэ, профессорга, профессордарга тиийэ барта туох дьоннор тугу эрэ ситиспит дьон барда. Спорт өттүгэр, туох өттүгэр үлэлэригэр бэриниилээх дьоннор барта. Бу даже ассистентан саҕалаан. Хаҥа да үлэлээн иһэр дьоннор бары бэриниилээх баайлар үлэлэригэр. Икки направление бар диэхэ. Спортивный уонна учебный диэхэ. Научно-учебный диэхэ. Научно-учебный бу Рита үксүн халыйар диэхэ. Спорт өттүн үксүн биһиттэн Тренер, тренердэр бэйэлэрэ. Маргарита Герасимовна уонна Кирсан Степанович иккиэн педагогическай наука кандидаттара. Маргарита 2006 сыллаахха спортсмен үөрэнээччилэр тус сыалы-соругу ситиһэллэригэр этнопедагогика суолтатын туһунан диссертацияны көмүскээбитэ. Саха төрүт көрүҥнэринэн дьарыктаныы ханнык баҕарар спортсмен инники ситиһиитигэр улахан оруоллаах диэн дакаастаабыта. Ити теманы мин бэйэм талбатаҕым. Ити теманы миэхэ, ити сүүрээни миэхэ Николай Калинович Шамаев научнай руководителим сүбэлээн биэрбитэ. Маннык-маннык буолуохтаах диэн. Кини бэйэтэ, кини өйдүүрүнэн, кини бэйэтэ хайыырынан, ылынарынан киһи духовно күүстээх буолуохтаах диэччи. Ону ол духовнаһын сайыннараргар этнопедагогика өттүн ылыныахтааххын диэн бу хантан тирэхтээхпитий биһи бу силистээхпитий диэн билэн тугу гынар этибитий диэн. Ону любой спорт көрүҥҥэ студенныахпытыттан кини заданиетын оннук биэрэр этэ. Холобура, курсовой үлэ киниэхэ уһуруйаҕын. Заданиетын оннук биэрэр этэ. Школаҕа бараҕын, практикаҕа онно биэрэр этэ. Национальнай көрүҥнэри физкультура уруогар киллэрэн биэрэҕин диэн холобур. Ону эксперименнарбын оннук саҕалаабыппыт биһи. Диссертация суруйарбар буоллаана үчүгэй тренер баар этэ Сунтаар улууһугар Анатолий Иванович Афанасьев диэн. Ол киһи бэйэтэ буоллаана туохтардаах этэ. Терминологиялаах этэ. Бытта сахалыы ритуаллар. Ритуалларда. Онно буолна мин ону ылыммытым диссертациябар эмиэ кинини кытта бииргэ кэпсэтэммит. Да, экспериментальная площадка ити Сунтаар улууһа буолбута. Бу Кирсан ити самый күүстээх результаттаах спортсменнара ити экспериментальная площадка холобур. Кини туох диэн этэ. Кини ол тугу өрүү көрбөтөх эрээри хайдан үтүктүө диир этэ. Холобур. Хэполин кинини терминологията баттаннык этет. Туруйачаан игин диэн да эргиэн тэбэрээйгин. Упражнение. Ага, упражнение барта хакалы аттаах этэ. Эһэчээн игин диэн. Кыллары түктэн. Кыллары түктэн игин диэбит курдук. Оҕолорго аны туран били тропа выживания диэн оҥорор этэ, били ханара өс аннара өттүгэр ыытан кэбиһэр оҕолору икки күн диэбит курдук сылдьалар. Оҕолор онно сылдьан бартын ханаан кэлэллэр. Ити барыларыгар удочка туттаран баран онно хайдах да сылдьын диэн буолар этэ. Выживание. Ага. Ону кинилэр бэйэлэрэ ол били стратегия толкуйдаан, ол хайдах эккирэтэллэрин, кини бултуулларын, хайыыларын, били балыктыылларын, хайыыларын бартын бэйэлэр ону икки күн курдук сылдьаллар. Онно буолна туох диэн этээччи кини били сорохтор дэриэбинэҕэ күрээччилэр тулуйбаккалар. Ол дьоннор сразу көстөллөр, сирэйэ төгүрүйэн, хайаан, онтон буолна харахтара сирэйдэрэ харахта атыннык көрөр. Онтон буолна ол икки күнүнү кырдьыбыт киһи олох атын буолан кэлэллэр диир. Айылҕаны кытта алтыһан, хайаан маннык көрө-истэ сылдьаллар олох атын буолар диэн. Хайа баҕарар спортсмен уонна хайа баҕарар тренер бэйэтэ суоллаах дьаһаныы чемпионнары бэлэмниир туох рецепт суох. Хас биирдии киһи бэйэтэ булан талан уоннаттан ну, нууччалар такая творческий подход надо уоннаттан билиҥҥи үйэҕэ туох научный подход элбэҕи быһаарар. Тугум аата организационно-педагогические условия диэн самосовершенствование будущего специалиста диэн как раз бу үлэлии иһитэр студеннарбын үлэлии иһитэр туохпунан это направлениебына Там мин руководителем доктор наук партнерын үөсү Кини ыйан кэрдэн таһаарбыта. Үлэлии киириэхпиттэн науканы занимайся гынабыт. Бириэмэ, конечно, суох этэ. Үксүн наар тренердии сылдьар буолан, выездка сылдьан, ол иһин киниттэн наар постоянно туохтан өйдөтөн хайаан уон сылга бэлэмнээн таһаартар таһаарбыта. Этэҥҥэ защиталаабытым. Уоннаттан билигин дальше эмиэ докторскай суруйарыттан хаҕалааппыт. Онтон, конечно, это туох уһун бириэмэ эрэйэр. Туох основательное исследование оҥорорбут. Сахабыт сирэ кыһыл көмүс кыраасканан киэркэйэн турар кэмигэр ыал бастакы оҕото күн сирин көрөн, дьиэ иһигэр толору үөрүүнү аҕалбыта. Ийэ атын сүппүтүм. Икки тыһыынча бииргэ 13 сентября балаҕан ыйыгар ийэ атын сүппүтүм, Ренатаны оҕоломмут. Ол самай сырдык түгэним ол. Киһи мама буолбут. Биһи бу Ренатаны күүскэ хайабаппыт дии, онон дьарыктан, манан дьарыктан диэн да бэйэтэ талар. Кырартаҕына, кырартаҕына иһин сырытыннарбыппыт гимнастика, координацията ничего буоларын курдук. Художественная гимнастика, онтон спортивная гимнастика ырыннарбыппыт кыратык. Онтон дзюдонан дьарыктаммыта. Та кэлин бэйэтэ оскуола игровойун талбыт, игровой виде хэбилир буолла. Единоборство кини бассыта ди, күүстээх баҕайы бэйэтэ. Ол дзюдоҕа сылдьан эмиэ бастаабыта, хайаабыта мана республиканскай турнирдарга. Тренердер не диэбиттэрэ. Кыратык дьарыктанааттаҕына кыайталаан киирэн барбыт. Он тренертэй пупан не диир. Она физически очень сильная диир. За счет этого кыайталыр диир этэ. Дьарыктаннаҕына үстэр килэ диир этэ даҕаны. Конечно, оны элбэх үлэлиэн наада. То биһи спортсменнар буоларбытынан билэбит була. Хайдах только ари кыыс киһиэхэ баар бэйэтэ талын диэн улахан хайабатахпыт. Имя дал мне папа, хотя мама хотела назвать меня Викой, но папа сказал, что я буду Ренатой. Мама – это самый близкий человек, всегда поддержит. Моя мама всегда очень добрая, доброжелательная и понимающая. Папа строгий, справедливый, рассудительный очень. Я всегда мечтала о младшем брате или сестре. Вот. Я один день просыпаюсь, 26 мая, мне мама звонит, 10.45 это было, и говорит, у тебя родился братик. Он мальчик и любит играть в машинки или в стрелялки. Он еще любит очень играть в прятки, кубиками играем и другие развивающие игры. Еще мы с ним занимаемся логопедическими упражнениями, чтобы он развивал речь. Летом, когда родители в отпуске, мы часто ездим на дачу, проводим там все лето, отдыхаем, купаемся на речке, ездим в лес, рыбачим, собираем ягоды. Арсену очень нравится на природе играть. Там свежий воздух и река рядом. Төрөппүт киһиэхэ оҕо ыалдьарыттан ордук хомолтолоох туох да суох. Күүтүүлээх уоллара лейкоз диэн ыарахан хаан ыарыытыгар ылларан, дьиэ кэргэн олоҕор кытаанах күннэр тирээбиттэрэ. Олох уустук түгэнин кинилэр тапталларын, санааларын күүһүнэн кыайбыттара. Биһиэнэ аһара ыарахан момент буолбута дии. Оҕобутун оҕолонон баран биир сааһын кэннэ күүскэ ыалдьыбыта. Онно ынырык өр балыыһаҕа сыппыппыт. Онто билигин үчүгэй. Медцентрга ыппыппыт, Москваҕа ыппыппыт өр баҕайы. Биир семьябыт буолбатах. Элбэх семья оннукка түбэһэр. Оннук түгэҥҥэ ону статистиканан көрдөххө 70 быраһыан семья арахсаллар эбит. Ону биһи былаана ото иһин туораатыбыт диэбит курдук диэххэ сөп. Олох ыарахаттарын үөрүүгэ даҕаны, ыарахаҥҥа даҕаны бииргэ барытын туораан кыайар бииргэ күүс буолар үчүгэй. Ол кэмҥэ бу Кирсан буллаҕына ынырык өйөөбүтэ. Бэйэтэ эр киһи курдук. Бу оҕотун, улахан оҕотун бэйэтэ көрөн, кимэ да, ким да, кими, кимэ да уох бэйэтэ көрөн, хайаан астаһан, ас астаан. Биһи бу дьиэ иһигэр мин астыыбын дьибэт да үксүн Кирсан кухняҕа вообще киирбэт. Онно буолана балыыһа киирэн баран вообще астаабатаам. Ону маамалар бэйэлэр астыыллар, миэхэ буолан ас олох кэлэ турар Кирсан бэйэтэ астаан аҕалан. Сайынын үксүн бииргэ ыытабыт уонна семьянан диэхэ. Син астыыбыт. Үксүн туохха булгунньахтаах диэн эриитэ төрөөбүт дойдутугар дэриэбинэлээхпит, өрүс үрдүгэр турар дьиэлээхпит бэйэбит. Ол онно таххан сынньанабыт. Уонна оннотон өрүс үрдүгэр олорор буолан балыктаан диэн, отонноон диэн, сир астаан бартын дии. Сир аһа почти барта үүнэр дии. Дьэдьэнтэн саҕалаан. Малина кытта үүнэр эбит. Малина кытта үүнэр аха. Оннуттан сырдаах диэн мин төрөөбүт дойдубар эмиэттэн күһөрү тиийэтибит, отоннуу или сугуннуу диэн тиийэтибит. Это мин үксүн кустуу тахааччыбын бэйэм эмиэ. Сарсыарда туохпут сайын маннык буолааччы. Сарсыарда тураат даҕаны сараады өрүскэ киирэбит, сөтүөлүүбүт, туох хайдах да күн буоллун, ардахтаах да буоллун, былыттаах тымныы да буоллун, обязательно сөтүөлүүбүт бары. Уонна таххабыт, кэлин завтрактан иҥнэн баран постоянно сөтүөлүү диэбит уонна киэһэтин уонна түүннэри сөтүөлүүр буолбуппут. Түүн наар киирэн 11 12 бииргэ таһайын буолан наар оннук хойутуу киирэн сөтүөлүү хараҥа үчүгэй баҕайы эми. Ый уотугар күһүрү күн сулустар иин тахыбыттар кэннэ сөтүөлүү. Хойукка дылы сөтүөлээччибит аҕаны. Сентябрь хаҥатыгар диэри сөтүөлүү сөтүөлүүбүт. Ый уонна сулустар барта ууга баарылар. Ону маннык сулус быыһыгар сөтөлүбүт. Семьянан. Бэйэбит оннук закаляйся гынахтыбыт. Оннук сөтүлээтэххинэ тон кыһынын мээнэ ыдьыбыт курдук буолаам. Үчүгэй. Оннуттан ити Рената кырадааттан халлааны наар көрөр, оннуттан тахаммыт күһүн август бүтэһигэр сентябрь саҥатыгар тахаммыт таҥнан баран тахан түүннэр эмиэ сулус көрөбүт наар. Тэлгээн бараммын, көбөрүн тэлгээн бараммын бур. Матрастар надувной матрас баран баран суустары көрөрбүт. Миэхэ буолана саабын тоҕуон сэттэҕэ, тоҕуон аҕыска, тоҕуон тоҕуска икки тыһыынчаҕа үөрэнээччи оҕолорум бэлэхтээбиттэрэ. Үчүгэй саан. Оны бултуурга буоллаҕына хайдах мөҕүллэ-мөҕүллэбин ким Кирсан үөрэт. Наһаа тыаһыыгын диир, наһаа күлүмэ игин диир мин били үөмэн иһэмин күлэбин игин буоллаҕа дии. Ону бу ото куска сылдьыбыппыт үчүгэйдик быйыл 15 чөккөйдөөхпүт дии. Быйыл ити чугастыы булгуньахтаахха чугас күөллэри бартын кэрийэн. Ону үчүгэй баайы айылҕаҕа сылдьар. Хассыарда Совина барбыппыт биирдэ дии. Онно кыратык мөҕүллүбүтүм эмиэ. Били ото тетяны мээнэ дьадьыбаттара хэпэбит дии саныыбын. Били биноклынан маны көр мин анараанан үөмэн барыам диэбитэ. Кирсааны мин көрө олороммун маннык бэбээлэрин кытта таптаһаллаах эригин. Ынырык элбэх кус. Ийэтэ аҕата барта дии. Хатын хатын ынырык элбэх кус. Ону били тугура оҕолорун кытары тугура бүбэйдэһэллэр ин бэбээлэрин кытта таптаһаллар. Улахаттар бу манна киин гына гына били сууналлар игин буоллаҕа. Уста дьаллар үчүгэй байтык плещутся игин. Ону уола били Кирсан ратин сайдахпына олох эбэһэт көтөн тахыахтар ону эн манна олох манаан турангын ытаар диэбитим ыппатаҕым дии. Тоҕо ыппатын диир ону ыраах баайытлар дии. Тиибин атын сымыйанан этэбин аһынан ыппатаам. Блин хассырда онтон кэнтэ хассырда барбатахпыт дии. Күн ортотугар көрөн романтичное состояние киирэн хаалбыта. Бултуур буолбатах. Ону урут раската Аны туран били тетя бултуу сылдьан нар дьиэтин толкуйдуу сылдьар эбит. Короче, оҕолор аһаатылар дуу диэбит курдук. Это ол туох булай туох диэхэ дьиэ таһыттан сылдьан бултаан сылдьыахтарын сөп А так айылҕа хас да хонукка нэдиэлэҕэ конечно ыарахан бэйэ күннэргэ. Дьиэһин хааларан баран баралбат. Бу бэйэн кэргэммэр буолан эмиэ махтаныам этэ. Кини миигин постоянно үлэҕэр холобура мин бу аһара өр олорор гыннахпына кини миигин үлэлээ диэн эмиэ хайыыр. Холобура бывает же семья маннык эн олор дьиэҕэр дииллэр батта. Дьиэҕэр олор миигин буолна хуох дьиэҕэр олорбоккун дьиэҕэр олордоххуна хайдара буолан хаалаҕын диэн. Үлэҕэр тахса оҕус диэччи холобура бу декретный отпуска миигин кэнниттэн эн түргэнник үлэҕэр тахса охсуоххун. Оттон туох диэххэ бириэмэ баран иһэ түргэнник олин олохтон хаалымын наада диэхиним уонна бэйэтэ сайдарыгар эмиэ наадалаах диэн Холобура мин үксүн күрэхтэһиилэргэ сылдьааччыбын выездка элбэх ири кэрийэҕин туох тас да дойдуларга сылдьаҕын Россияны почти элбэх куракка сырыттым буолла Ол иһин киһи туга уларыйар, конечно, толкуйдуурун, көрөрүн уже уларыйар. Ол иһин кини эмиэ тэҥҥэ сайдан көрөн иһэр эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Өйдөһөргө кэлин үчүгэй буолар. Уонна Рита туга үчүгэй диэн ити күрэхтэһиигэ барарга игин улаханнык туох диэххэ утарбат, эмиэттэн поддержкалыыр, онно эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Как тренер курдук үлэлиирбэр уонна үлэлээн ситиһиилэнэрбэр эмиэ барытын өйүүр эмиэ үчүгэй. Оттон вообще былаанныырга хайыырга, конечно, Кирсан ордук. Кини туохтук глубокай туох диэххэ дириҥ оҕусу толкуйдуур онно ыраах соҕус көрөр бу хаха киһитин курдук туох диэххэ перспективаны диэбит курдук көрөр. Улааппыт Улааппыт айылҕан итиннэ туох оруол оонньуур быһыылаах дии саныыбын. Тохтоон хаалар, уоскуйан хаалар дии итиннэ туран. Кирсан характерын ынырык бассар онно. Мин хайдар оннук киһи олорбут сириттэн ынырык тутулуктаах дии саныыбын. Ол иһин былаанныырга, хайыырга бартын үчүгэйдик толкуйдуурга биэ, конечно, Кирсан хайыр дии саныыбын. А так бартын сөбүлэһэбит. Биһи по любому вопросу, конечно, сүбэлэһэн баран хайыыбыт. Этэллэрин курдук дьоллоох киһи сөбүлүүр үлэтин уонна үөрэ-үөрэ үлэтигэр барар, үөрэ-үөрэ дьиэтигэр кэлэр буолан сөпкө талбыт дьаһана. Киһи дьылҕата бэйэтин илиитигэр дииллэр. Ыал олоҕо ханнык баҕарар түгэҥҥэ кэргэнниилэр истиҥ сыһыаннарыттан олус тутулуктаах. Кинилэр эрэллээх тапталга, сылаас сыһыаҥҥа угуттанан, оҕолорго сөптөөх иитиини биэрэн, хардарыта өйөһө, өйдөһө сырыттахтарына, олох ыарахан да түгэнэ сүгэһэр буолбат. Күн сиригэр кэлбит аналы толоруу, ситиһии кынаттаныы, атыттарга холобур буолуу, бу буолар сирдээҕи дьолу билии.